ndabahaye mwaramutse mwese canke mwiriwe bivanye naho buri umwe aherereye banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri imbonesha kure imwe rudende bashyikiriza amakuru atosoye abarebana n'umutekano politike ububanyi n'amakungu n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Turi mu gitondo cya kare kuri uyu munsi wa gatatu w'indwi ni kwigenekerezo rya 30 Mukakaro 2025 aho tugiye kurabira hamwe ibiriko biragenda byibonekeza mu gisata kirabana n'umutekano ngaha mu buseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Kongo. Turaza kugaruka cyane kuri operasiyo ikomeye yakozwe na FDNB na FARDC ku bufatanye na DEMIAP ndetse na Service National de Renseignement mu gisagara cya Uvira yafatiwemo abatari bake ndetse n'umugambo ukomeye w'izasaramuka watangiye gutahurwa mu buryo butandukanye. Turaza rero kubabwira ibiriko biragenda byibonekeza, turebe ibikubiye muri emiteri radio Protifise byagaragaye mu gisagara cya Uvira bifatanwe abiyita abamotari cyangwa se abarungurutsa abantu bikufashishije ibinyabiziga vya moto. Turaza kandi kubabwira ibiko biragenda byibonekeza bijyanye na cartage vides ndetse bikaba bijyanye n'uburyo ubutasi bwarimo burakorwa. Turaza kandi kubabwira ibijyanye na pistolet automatique fils d'assette de type AK-47 n'ibindi bitandukanye byibonekeza. Turaza kandi kubabwira ibiriko biragenda byibonekeza birimo logiciel de géocronisation militaire. Turaza kandi kureba hamwe cyber defense offensive, turebere hamwe kandi uko iyi operation de ratissage yakozwe mu buryo butandukanye n'ubwari busanzwe bubaho. Turaza kandi kureba hamwe uko neutralisation des cibles iri kwirakorwa bijyanye na position fixe ndetse na reconnaissance avance. Ibiro bikaba bihura neza na interrogatoire tactique nk'uko byibonekeza. Turaza rero kwinjira mu makuru makomeye, turebe ubuhamya buriko buratangwa n'aba bafashwe bivugwa ko bari muri ibi bikorwa. Ibiro bikaba bihura neza n'amakuru akomeye ariko aragenda yibonekeza, aho bitangazwa ko FDNB yiteguye ndetse binavugwa ko iri gutanga umusada mu buryo bushoboka bwose nyuma yuko kuva ku mugoroba w'ejo ku munsi wa kabiri w'indwi kwigenekerezo rya 29 Mukakaro 2025 hari abasirikare barungitswe mu bice bigize intara ya Kivu y'Amajyaruguru banyuze mu bindi bice. Bikaba rero bibiri gukorwa mu rwego rwo kugira ngo batange umusada kuri FARDC ikomeje kugenda igabwa ibitero bikomeye. Turaza rero kubabwira ibijyanye na combat souterrain ndetse n'uburyo bwa tir de nuit buriko burakoreshwa ngaha. Turaza kandi kunyarukira ku bijyanye na communication centre, turebe uko bihagaze nyuma y'uko mu gitondo cy'umunsi wabanje hari habaye ikizwi nk'igitero cy'ikoranabuhanga kibasiye cyane ibijyanye na radio za gisirikare zikoreshwa n'igisirikare cy'u Burundi ndetse na FDNB. Turaza kandi kubabwira ibijyanye n'ibyo Croix Rouge iri kwiratangaza. Turaza kandi kunyarukira mu bice bitandukanye tubabwire uko ibintu bihagaze. Turaza kubabwira ibijyanye na message crypté iri kwiragenda igaragara. Turareba kandi ibijyanye n'uko urugamba ruhagaze mu ngeri zitandukanye, aho abaturage bavuga ko aho ibintu bigeze bitenkeke bitewe n'uko buri ruhande ruri kwitegura. Turaza rero no kurebera hamwe ibiri kubera muri commandement centre de sécurisation intérieure i Bujumbura. Turabwira kandi bijyanye na telefone satellite, carte mémoire ndetse n'ibindi bitandukanye biriko biragenda byifashishwa ahamaze kurungirwa unité spéciale mu misozi itandukanye mu rwego rwo gutega imitego ibizwi nka péage reconnaissance ahantu hatandukanye. Turaza no kurebera hamwe ibijyanye na interrogatoire tactique yakoreshejwe nyuma y'uko hari abamaze gufatirwa mu bikorwa bijyanye no kuba intasi cyangwa se abashobora kuba bakusanya amakuru. Banywanyi muze tubane kuri page ikomeye yanditseho amakuru akomeye arebana n'umutekano politike ububanyi n'amakungu n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Niba ari ubwa mbere dukurikiye biba byiza iyo usukanda kuri buto yanditseho ijambo subscribe cyangwa se s'abonner ugakanda like share kugira ngo dukomeze tunabana no mu yandi makuru akomeye abagezweho. Reka turamvure inkuru yacu tubabwire mu buryo buramvuye ido nido ry'aya makuru. Turababwira ko
Kuri uyu munsi wo kuwa gatatu amakuru twamaze kwemerezwa n'inzego za DEMIAP ndetse na Service National de Renseignement baravuga ko kuva ku mugoroba w'ejo kuwa kabiri kwigenekerezo rya 29 Mukakaro 2025 ingabo z'igihugu cy'u Burundi FDNB Force Nationale de Défense Nationale du Burundi FDNB zashyizeho ibikorwa by'umukwabu ukomeye mu gisagara cya Uvira wibanda cyane mu duce twakunze kuvugwamo ibikorwa by'imisi bishobora guhungabanya umutekano ndetse bikanavugwa ko hashobora guhishwa ibikoresho bitemewe. Uyu mukwabu wari ugamije guhiga abakekwaho gukorana n'imitwe yitwaje intwaro harimo Red Tabara ndetse n'izasaramwe nk'uko amakuru atugeraho wagaragaje isura nshya y'uko hari urubyiruko ruri kugenda rugaragara mu bikorwa by'ubugambanyi bitewe n'amafaranga bari gucukisha n'izasarambwe. Uyu mukwabu watangiye kuva ku isi ya saa 12 z'umugoroba ku munsi w'ejo kuwa kabiri urakomeza ndetse biravuga ko hari abandi bafashwe kugera mu gitondo ku isaha ya saa 8 za mu gitondo. Abasirikare ba FDNB bakoze iperereza ku makuru bari bahawe n'inzego z'ubutasi zivuga ko hari ibikorwa bikekwa ko bizabiri gukorwa mu gace kahitwa Kalibula, ahitwa Kasenga, ahitwa Kabinjura n'ahitwa Kimanga nk'uko rero amakuru adushyikira abisigura mu buryo burambuye. Aba basirikare bari barateguwe neza mu buryo bwa tactique bifashisha amakarita ya gisirikare, karite topographique, ibikoresho by'itumanaho bya radio communication ndetse na jumerie de vision nocturne, byose bigamije kohereza no kugenzura no gufata ababaga bakekwa ko bari mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi ndetse ntatinya kuvuga ko ari ubugambanyi. Mu ijoro ry'uyu mukwabo amakuru tugera avuga ko FDNB yafasha abantu barenga 50 biganjemo urubyiruko ruvuga ko rwakoraga akazi ko kurungurutsa abantu hakoreshejwe moto. Aba bazwi nk'abamotari. Gusa iperereza ryakozwe ryagaragaje ko bamwe muri bo bari bafite ibyangombwa bitemewe, imipira yanditseho n'amagambo akomeye ikaba yasanzwe mu mazu bari bacumbitsemo ndetse biravugwa ko hari n'amagambo akomeye ashobora kuba yasanzwe abangaba bafite arimo ibikizwi nka Republique du Kivu et de Boite bigaragaza ko bashaka Kivu yigenga. Abandi bafashwe basanganywe ibikoresho bikeka ko bizifashishwa mu bikorwa bya gisirikare birimo ibizibiti ndakuka, birimo bataillon de combat, harimo kandi cartouche vide, amasasu yakoreshejwe, harimo kandi abafatanwe Prado topography ndetse bikagaragaza ko bari bafite gahunda yo kugenda batangatanga amakuru kuko wasangaga bafite ikarita maze hari ibirindiro byiza FDNB bakagenda basiga sinyare ibigaragaza ko bahitaga batanga raporo directe kuzasarambwa uwo mwanya. Hari kandi abasanganwe emiteri radio Portify aho bifashisha mu guhanahana amakuru mu buryo butamenyerwa budashobora no kwinjirirwa n'inzego z'umutekano. Kugeza ubu rero aba basore batangiye kwemera ko bahuriraga n'abandi mu bice bitandukanye ku mugoroba bakagirana inama z'uburyo bashobora gutambutsa ubutumwa bwa AFC mu baturage bagabwa amafaranga make bivugwa ko ari hagati y'amafesa at 500 n'ibihumbi 10. Benshi kandi barafite indangamuntu bigaragara ko cyangwa se ikarita z'amatora bigaragara ko baturutse mu bice bitandukanye. Bamwe rero bavuze ko bagiye binjira mu gisagara cya Goma mu kavuyo kagiye kabwo Uvira ubwo Bukavu yafatwaga aribwo benshi binjiye. Mu rukerera rwo kuri uyu wa gatatu andi makuru aravuga ko kwigenekerezo rya 30 Mukakaro 2025 FDNB yongeye gutangiza igice cya kabiri cy'umukwabo nyuma y'uko abonetse amakuru y'uko hari imodoka yitwaye intwaro arme regrare ziganjemo pistolet automatique fils d'assaut de type AK-47 n'amasanduku abiri y'amasasu caisse de munition. Iyo modoka ikaba yaje guhagarikwa hafi y'itwa Rukoko aho umushoferi nabo bari kumwe babanje kugerageza gucika ariko nabo bakaba bamaze gufatwa mpiri. Ibyo rero bikaba bisanganwa birimo andi makuru arimo ibizatangajwe byagiye bifatwa birimo za uniforme za AFC, amakarita y'inyeshyamba na liste y'abantu bashyizwe mu myanya y'ubuyobozi bwa gisirikare bwa AFC muri Sud Kivu. FDNB yemeje ko iperereza ryahise ritangira ndetse bamwe mu bafashwe bamaze koherezwa mu bijyanye na DEMIAP kugira ngo batangire bakorweho iperereza mu buryo burambuye. Ubutasi ubudasanzwe bwa FDNB buri gukoreshwa mu buryo bw'ubutasi bugezweho harimo
n'ibikorwa bya contre espionnage, interruption téléphonique ndetse no gukorana n'abaturage mu buryo bwa renseignement humane. Aba baturage rero bakaba bahise batangira kubazwa nk'uko turi buze kubigaruka tukababwira ibyo bari kugenda batangaza, aho batangiye gutanga amakuru ku gihe ndetse bagatuma n'urugamba rushobora kuza koroha bitewe n'uko byinshi bari kugenda babishyira hanze. Biravuga ko rero kuri ubu FDNB muri ibikorwa byose iri kugenda yifashisha ikoranabuhanga ridasanzwe ririmo drone de surveillance nocturne, caméra thermique, logiciel de géolocalisation militaire ndetse na FDNB biravuga ko ifite ubushobozi bwo kugenzura imiyoboro y'itumanaho rikoreshwa n'inyeshyamba hakoreshejwe uburyo bwa cyber defense offensive, aho bashobora gutahura ubutumwa bwoherejwe mu buryo bwa code via VPN nk'uko amakuru adushyikira bisigura. Inyito n'imvugo za gisirikare zikomeje kugenda zitahurwa zakoreshwaga n'aba bo mu za Sarambwe, aho bitangazwa ko operation de ratissage mu kwabo usize neza mu gisagara cya Uvira. Benshi mu bari basanzwe bari muri uyu mujyi bafitanye isano na AFC bafashwe. Biravuga ko kandi bizahise bivamo neutralisation de cible, gufata cyangwa se kurasa abakekwaho gukorana n'umwanzi, kuko bivuga ko hari bamwe bagiye baraswa ubwo bageragezaga guhunga, nubwo rero ibyabo tutarabimenya. Kugeza ubu igikorwa cya FDNB muri Uvira kiragaragaza ubushobozi n'ubwitange bw'ingabo z'u Burundi mu kurwanya iterabwoba n'imitwe yitwaje intwari ihungabanya umutekano w'akarere. Umukwabo wakozwe mu buryo bwa tactique, ukaba utanga ubutumwa bukomeye ku mitwe yitwaje intwaro yihisha muri ibi bice. Urubyiruko rukwiye kuba rwakangurirwa kandi kwirinda kujya muri ibi bikorwa bibangamira igihugu nk'uko mu butumwa bwatanzwe n'intwazangabo ya FDNB na FARDC mu gisagara cya Uvira bagiye babihishura. FDNB ikomeje gutegura izindi operation conjointe ifatanyije n'inzego za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zigamije guhashya imitwe itandukanye ikomeje kugaragara ko ifite uruhare rukomeye mu guhungabanya umutekano. Wakwibaza uti ese abafashwe n'igiki batangaje? Niwe mugambi mushya wagiye hanze iza Sarambwe ziri gutegura, nabyo turabibafitiye, reka tubibabwire mu buryo buramvuye. Nkuko rero twabibabwiye, nyuma y'umukwabo ukomeye wakozwe na FDNB mu bice bitandukanye bya Uvira ku bufatanye n'inzego z'ubutasi, hahise hatangira interrogatoire tactique yihariye ku bantu barenga 50 bafashwe bakekwaho gukorana n'umutwe wa AFC n'undi mutwe bivuga ko ari uwa Red Tabara. Aho rero bitangazwa abantu barimo abamotari, abakora ubucuruzi buto n'abasore bifashishwa nk'abaguza. Bivuga ko rero hari na bamwe bakoraga ibikorwa by'ubukomisiyoneri bagenda babaza amazu mu gisagara cya Uvira, ariko mu by'ukuri ari intasi zigiye kuganira na ngenzi zazo nk'uko amageri yavumbuwe ariko arabigaragaza. Aba bagabo b'urubyiruko bamaze gufatwa bakaba bashyizwe mu matsinda atandukanye bitewe n'ibyo basanganywe. Hakaba rero hatangiye interrogatoire yakoreshejwe uburyo bwa tactique bwibanda ku gucukumbura amakuru yose kugira ngo hamenyekane imigendekere y'ibikorwa byabo n'icyo umugambi bari bafite ugamije. Bamwe mu bafashwe bemeye gutanga amakuru nyuma yo guhabwa ndetse babwirwa ko bagomba kuzarekurwa. Harimo rero uwemera ko M23 iri gutegura igiciro cya gatatu cy'ibitero bikomeye ku birindiro bya FARDC na FDNB biri mu nkengero z'igisagara cya Uvira. Bivuga ko icyo gitero cyari giteganyijwe ku igenekerezo rya 10 n'irya 15 mu Kakaro 2025 hakoreshejwe amasasu menshi n'intwaro ziremereye ziganjemo mortier 60 mm RPG-7. Bikanavuga ko kandi hari kuzakoreshwa ibikoresho biremereye, bimwe mu byo benshi bavuga ko byashoboraga gutuma abantu bajya mu byago bikomeye. Biravuga ko rero uyu mugambi FDNB na FARDC bamaze kuwutahura. Biravuga mu bindi byamenyekanye ko hari amakompanyi mashya yagombaga kongerwa homwo abarwanyi baturutse mu bice bya Masisi na Rucuru. Iyi kompanyi ikaba iri gutegurwa mu buryo bw'abakomando, aho bigishwa ku buryo bwo kurasa nijoro, tir de nuit, kurasa mu myobo combat terrain no gutera ibirindiro bya gisirikare mu buryo bwa barbratizaking, gusatira igitero mu buryo butunguranye. Biravuga ko rero imwe mu nzira iza Sarambwe zakoreshaga mu gutera ibigo bya gisirikare bafite ibizwi nka communication centre kugira ngo ubahungabanye ubushobozi bw'itumanaho rya FDNB na FARDC. Abo bagabo rero bavuga ko hari abatekinisiye bakomeje kugenda bagaragara muri ibi bice bagiye baturuka mu bice bya Bunagana, bazanwe n'iza Sarambwe kugira ngo baze gukora ibizwi nka sinyari za radio ndetse n'itumanaho rya satellite riri gutegurwa kwifashishwa n'iza Sarambwe muri ibi bice kugira ngo
ngo babashe kuba baganira maze intwazangabo za FARDC zitabasha kubinjirira zumve ibyo bapanga. Mu bindi byavumbuwe babajijwe bagaragaje ko hari umuhanda mushya uri gutegurwa na AFC ndetse bivuga ko uyu ari umuhanda ugombaga kuzanyura mu ishyamba rya Rukoko ukagera hitwa Gahumo, hakaba hateganyijwe ko bawukoresha batambutse ibikoresho bitandukanye, ariko biravuga ko ibingibi nabyo bizamaze kuba byaburizwamo nyuma y'uko FDNB na FARDC bimenye. Biravuga ko hari ibikoresho by'izasarambwe bifite inkomoko byagiye bigaragara biri kongerwa mu bice bitandukanye, aho rero benshi batangaje ko izasarambwe kuri ubu atari ibanga, nazo ziri kongera ibikoresho neza hafi y'iki gisagara cya Uvira. Nkuko rero amakuru yibanze abitangazwa, umwe mu bafashwe witwa Diodoni wahoze ari umushoferi Bukavu yemeye ko yatwaye imifuka 6 y'amasasu yaturutse Goma ijyanwa neza hafi y'igisagara cya Uvira, ariko atigeze ashyirwa mu gisagara cya Uvira neza. Avuga ko yishyuwe amafaranga angana n'ibihumbi 10 by'amasefa akoreshwa muri iki gihugu. Uwitwa Jean Paul, uyu umusore mu kigero cy'imyaka 24 y'amavuko, yavuze ko akorana n'umugabo wo mu mutwe w'izasarambwe ufite ipeti ndetse yavuze ko yitwa Caporal Kalume, ushinzwe kwakira amafaranga yo guhemba urubyiruko rwari rwarasabwe gukwirakwizwa propagande za AFC mu gisagara cya Uvira. Undi witwa Hasani, umu agent w'ubwikorezi Ikisenga, yavuze ko amasanduku y'amasasu kasiye minitation yakodeshejwe ndetse biranavugwa ko hari ibice bitandukanye bya Uvira yamaze gukwirakwizwamo. Uwitwa Karebu yagize ati nkomoka mu karere ko mu burengerazuba ko mu nkomoka mu karere gaherereye muri teritwari gaherereye mu burasirazuba bw'iki gihugu, aho yagize ati kuri ubu nari maze ibyumweru 2 ndi gutunganya message cribute ubutumwa bwanditswe mu mabanga hifashishwe programu ya Silent Link VPN. Nashoboraga gutambutsa ubutumwa hagati y'ibice bikorerwamo izasarambwe n'abayobozi bari mu mahanga bizasarambwe, akaba ari ubutumwa yashyize hanze ubwo yari amaze gufatwa mu minwe. Biravugwa ko rero FDNB nyuma yo kuvumbura ibi bisobanuro, ishami rya renseignement militaire ryafashe icyemezo cyo kohereza bamwe mu bafashwe ku cyicaro cya Commandement Centrale de la Sécurité Intérieure i Bujumbura, aho bagomba kongera kubazwa mu buryo burambuye ibi bindi bikorwa birimo gusesengura ibikoresho by'itumanaho bafatanywe, bakaba rero bigikomeje. Hari telefoni satellite byagaragaje ko izi zoherezaga ubutumwa bukomeye, aho binatangazwa ku igenekerezo rya 27 Mukakaro 2025 hari ubutumwa bwoherejwe bugaragaza aho rero yabwiraga abo muzasarambwa b'ibirindiro bikomeye bya FDNB na FARDC biherereye mu gisagara cya Uvira. Biravuga ko kandi hafashwe carte mémoire zigaragaraho amafoto y'amakuru ya position ya FARDC na FDNB. Biravuga ko kandi hari UBS keys cyase flash disk zirimo gahunda ndetse bigaragaza ko bagiye bashushanya bakagenda bakusanya amakuru y'ubutasi akomeye y'ibikorwa n'izasarambwe. Ingabo za FDNB zemeje ko zizakora ibishoboka byose zikongera umutekano muri ibi bice. Ibiro bikaba bishimangirwa nuko hari unité spéciale yamaze kugera muri ibi bice kugira ngo ikore ibikorwa byo gutega imitego piège, reconnaissance y'ahantu hashobora kunyuzwa intwaro ndetse no gukaza iperereza mu bikorwa bitandukanye. Ibyavuye muri interrogatoire tactique byatanze isura ikomeye ku ntizasarambwe ziri kugerageza kwinjira ndetse no gukorana n'urubyiruko mu buryo budasanzwe. Reka turebe ishusho y'umutekano mu bindi bice bitandukanye by'ubuseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Kongo. Duhere mu ijoro ryo kuwa gatandatu rishyira ku cyumweru mu gace ka Komanda habereye ibisa n'ibyago bikomeye, aho rero benshi mu banyekongo bavuze ko ibi ari ibikorwa by'ubugizi bwa nabi byakozwe na IDF cyangwa Allied Democratic Force bita ishami rya Islamic State mu karere ko hagati. Abantu 45 barimo abari mu isengesho bishwe urw'agashinyaguro, abandi barakomereka, inzu zisaga 20 ziratwikwa n'ibikoresho by'amadini birasahurwa. Iki gitero kimwe mu by'ubugome byongeye kwibutsa abaturage ba Kongo umutekano wabo uburyo uhagaze nabi, bikaba rero byarashyize mu kaga gakomeye abari muri ibi bice. Intara ya Ituri imaze imyaka irenga 20 yarabaye indiri y'imitwe ndetse n'imvururu za politike. Imitwe yitwaje intwaro urimo ADF na Codeco ukaba rero ukomeje kugaragara mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi. Ingabo za leta ya Kongo na Uganda kuri ubu zikomeje ibikorwa byo
uyu mutwe wa ADF NALU, ariko kuri ubu biravugwa ko ibikorwa ADF bikora kugira ngo ibabaze igisirikare ndetse n'abaturage Kivu y'Amajyaruguru rimwe mu ntara zibasiwe bikomeye n'imitwe irimo M23 ndetse na FDLR, Mai Mai, Nyatura ndetse na ADF. Iki gitero cyo mu gace cya Kakomanda cyabaye igihe muri Kivu y'Amajyaruguru naho hari hakomeje kumvikana imirwano ikaze hagati ya FARDC ndetse n'abo ku ruhande rw'Isasarambwe mu bice bitandukanye. Ibi rero ni ibyago bikomeye ku banyekongo, aho rero bavuga ko bakeneye amahoro mu nzira zihuta kuko rero barembye bikomeye. Banywanyi ni uko dusoje, niba ari ubwa mbere dukurikiye hitufata icyemezo cya Kigabo Fyonde Sabone wiyongera mu batazongera gucikwa n'amakuru ndetse n'ibindi biganiro tubashyikiriza ngaho zibanda cyane ku mutekano, politiki, ububanyi n'amakungu n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Astra Vista.